Así es como suenan las ondas electromagnéticas de algunos planetas y satélites del Sistema Solar al transformarlas en sonido. Algunos monos tienen mejor memoria a corto plazo que los humanos, porque solo se concentran en el presente y no en el pasado ni en el futuro. Esta persona juntó 1093 dibujos en un vídeo a 35 dibujos por segundo. Así es como ilumina una linterna del móvil modificada. Es impresionante la satisfacción que da el proceso de creación de una hoja de cristal. Y recuerda que no te acostarás sin saber una cosa más.